Тӑватӑ пине яхӑн студент тата 42 вӗренӳ программи. Халӗ вара практика тухмалли ветеринари клиники уҫӑлнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗнче вӗренмелли майсемпе паллашрӗ тата студентсемпе калаҫрӗ. Ял хуҫалӑх академин ветеринари клиники ҫак уйӑхра кӑна ӗҫлеме пуҫланӑ пулин те кунта ҫынсем тӑватӑ ураллӑ тусӗсемпе кашни кунах йышлӑ. Аслӑ шкултан вӗренсе тухнӑ ҫамрӑк специалистсем пысӑк тавракурӑмлӑ пулни, ӗҫе юратса туни куҫкӗрет. Чӗрчунсене тӗплӗн сӑнаса тивӗҫлӗ медицина пулӑшӑвӗ параҫҫӗ кунта. Клиникӑра УЗИ аппарачӗ, рентген, юн пусӑмӗн мониторӗ тата ытти ҫӗнӗ хатӗр пур. Кунтах лаборантсем тӗпчевсем тума пултараҫҫӗ. Студентсем клиникӑна практика урокӗсене тӑтӑшах килеҫҫӗ, йытӑ-кушака сиплеме вӗренеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Михаил Игнатьев гематологи лабораторийӗ ӗҫӗпе паллашрӗ. Кунта студентсемпе аспирантсем юна тӗрлӗ енлӗ тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫакӑ выльӑх-чӗрлӗх чирӗсене палӑртма май парать. Ял хуҫалӑх академийӗнче специалистсене тӗллевлӗн хатӗрлеҫҫӗ. Вӗренӳ учрежденийӗ агропромышленноҫ предприятийӗсемпе тачӑ ҫыхӑну тытать. Студентсем вӗсенче тӑтӑшах пӗлӗвне ӗҫре ҫирӗплетеҫҫӗ. Пӗрремӗш кунсенче питӗ йывӑр пулнӑ ҫынсемпе калаҫма, пӗр чӗлхе тупма питӗ йывӑр пулнӑ. Анчах та вӑхӑт иртсессӗн пӗтӗмпе майлашрӗ. Паянхи кун тӗлне эпӗ агроном второй категории. Ӗҫ питӗ килӗшет, питӗ хаваслӑ. Малашне тӗллевсем питӗ пысӑк. Манӑн агроном первой категории пулас килет. Академире вӗренекенсем республикӑра кӑна мар, Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнче вӑй хураҫҫӗ. Выльӑх-чӗрлӗх, ял хуҫалӑх, педагогика, агроотрядсем практика вӑхӑтӗнче паха опыт пухаҫҫӗ. Ӗҫре пӗрремӗш утӑмсем туса ҫӗнӗ тус-юлташ тупаҫҫӗ. Эпӗ Зверополис студенческий ветеринари отрячӗн командирӗ. Эпир хӗллепе ҫулла, кашни ҫулах Воронеж облаҫне ҫитетпӗр, Ярославский облаҫе. Пысӑк хозяйствӑсенче, фермӑсенче ӗҫлетпӗр ветеринарный врачӑн помощникӗсемпе. Унта эпир чӗрчунсене лечить тӑватпӑр ӗнтӗ, ӗнесемпе ӗҫлетпӗр эпир, пӑрусемпе, мӗнле вӗсене апат ҫитермелле, мӗнле вӗсен группӑсем пур, мӗнле сиплетпӗр ӗнтӗ вӗсене эпир. Кашни ҫулах академи студенчӗсем ятарлӑ программӑпа чикӗ леш енчи ҫӗршывсенче пулаҫҫӗ. Ирина Дубова Германире ҫур ҫул пурӑннӑ. Хӗр ветеринарта ӗҫленӗ, ӑратлӑ выльӑх ӗрчетессине тӗпченӗ. Ҫамрӑк специалист тӑван енех таврӑнма шутланӑ. Республикӑра ял хуҫалӑх тытӑмӗ ҫулсерен аталанса пырать, инноваци проекчӗсем пурнӑҫа кӗреҫҫӗ. Ӗҫлемелли пайтах, тет вӑл. Халӗ Ирина Альдеевская агрофирмӑра тӗп ветеринар. Тӗлпулура студентсем Чӑваш Ен Пуҫлӑхне хӑйсем кӑларакан «Агровыбор Чувашии» журнала парнелерӗҫ. Михаил Игнатьев ҫамрӑксене ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлеме кӑмӑл тунишӗн, тӑван республика аталанӑвӗшӗн тӑрӑшнишӗн тав турӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Вадим Владимиров.